Ar noson fel heno gan T. Llew Jones. Ar noson fel heno yng ngwlad Jwdea gynt, a'r sêr yn llond yr awyr a'r gaeaf yn y gwynt. Fe aned yno i'r forwyn fair ei baban bach ar wely gwair. Ar noson fel heno, a dref yn cysgu'n drwm, fe ddaeth bugeiliaid ofnus at ddôr y llety llwm. Ac oddi yno syllun dair ar wyneb annwyl, baban Mair. Ar noson fel heno, dros erwair tywod poeth, o'r 200 pell i Fethlem fe ddaeth 3 brenin doeth, i blygu'n wylaidd yn y gwair i roddi mawl i faban Mair. Ar noson fel heno, cawn ninnau gofio'n hyd am eni yn Jwdea waredwr mwyn y byd, a chanwn gan i faban Mair a aned gynt ar wely gwair.